Setu soñj ho peus tout doc'h an tamañcher e veze tav gant ar vamm-gozh pa veze hag ar mammoù-kozh e tav an tamañcher ganto. Setu em eus lakaet e brezhoneg tout ar pezh a vez graet gant an tamañcher. Da lenn an dra deoc'h. Chom sioul akaoz. Skrivet em eus anezhañ festoù ma komprenan, me n'ouzon ket skrivañ, met bon, bon, tout an deus soñj diouzh tamañcher ar vamm-gozh ha petra e veze graet gantañ. Ha bremañ peus ket soñjal hervez an amzer, ur pezh ma lavarin, ben sur ho peus bet soñj da welet pezh a reer an tamañcher-se. Bon. Da gentañ tout e servije evit dalc'her anezhañ al lostenn pe an dilhad a yoa a-zignan. Hag ouzhpenn e servije da gregiñ er plajoù tomm diwar ar fourno pe diwar an aoled. Servijout a ra ivez evit terchiñ daoulagad ar vugale vihan pa vezont o ouelañ pe ouzhpenn pa veze lous o fri. Ar poulailler, er poulailler an tamañcher a servije da ramas ar vioù pe da ramas an torrajoù yer bihan, ha memes ar vioù hanter dorret hag a echue war ar billig. Pa deu tud da bourmen a servij e servije da guzhat ar vugale vihan a yoa un tammig lenn a-zignan an tavañjer. Ha pa veze yen an amzer, mamm-gozh a lakae he zavañjer war he divrec'h evit dalc'her tomm anezho. An tavañjer-se a servije ivez da ober un tamm avel evit c'hwezh an tan e siminal. Pe da zegas ar patatez da gignañ en ti, pe memes da zegas ar c'hoad sec'h d'ober tan en aoled. Goude-se e servije da zegas al legumaj diouzh ar jardin evit ober ar pod a-soubenn pe memes da ramas ar piz bihan. Ha pa veze avel vras, an tamañcher adarre evit ramas an avaloù kouezhet diouzh ar gwez. Ha pa deue ar mekanik el leur, an tamañcher a servije da walc'hiñ da walc'hiñ ar gwer a veze louzet gant ar boultrenn a-raok reiñ da evañ d'ar wazed. Dont da zo gwir hein. Ha pa en em gavet tud da bourmen hep e soñjal, an tamañcher adarre evit terchiñ ar boultrenn diwar ar meuz pe ar bankeier. Pa veze poent ar pred, ar vamm-gozh a save war ar c'hleuz evit hejañ he zavañser hag ar gwazed neuze a ouie e veze poent lein. Gwechall ar vamm-gozh a en em servije ivez d'he zavañser evit lakaat ar farz-fourn da yenañ er prenestr. Bremañ ar verc'h vihan a laka anezhañ diouzhtu er frigo. Ha me a soñj din e vezo ezhomm deomp meur a vloavezh a-raok ma vo kavet un dra bennak da ramplasiñ an tamañcher ha d'ober kement-se a labour. Hag evit dalc'her soñj en hor mammoù-kozh, displegomp an istor d'hor bugale pe d'hor bugale-vihan, soñjomp e istor an tamañcher, bezomp fier-bras diouzh hor mammoù-kozh ha rentomp dezho trugarez. Kar an dra-se neuze a yoa er vuhez all.